peux y aller? Ouais. À cet inconnu apparu au hasard des moments magiques de la vie, il en échappe sa solitude, il envoie des couleurs. L'arc-en-ciel qui mène vers les mondes de nos rêves et désirs de beauté. Les images, le temps, les musiques, les silences, tout converge vers ce point de lumière, le point d'harmonie. La sagesse émerveillée de l'esprit, au-delà des réalités initiatiques, des dualités dialectiques, centre de la cible, lampe alchimique dans les textures de la matière. Totale vérité de l'amour illuminé. La vie simple dans l'espace naturel de l'éternité sacrée. À l'écart de l'histoire, dans l'univers extatique de la joie intérieure. Cette quête et ses rayons d'avenir et ses pyramides de souvenirs, présents, inspirés de l'âme, visibles et invisibles, indivisibles. Heureux les pacifiques voyants du cœur, bonheur humain de cette volonté sincère et sans fin. Nos mains en pleine lumière, cet effort au sommet du cœur, en s'étend de l'espace comme une grâce, amoureuse en secret de la vie tenace. Dans le matin de tous les matins, sous le soleil inspiré du paradis, de l'extase de la paix intérieure, conscience yogique des cellules, en cascade, dans le regard des pèlerins du présent, contemplative des braises invisibles du respire, équilibriste de la volonté qui aspire, passage dans la beauté qui nous fait des fleurs. Tout autour, de partance en partance, immobile dans la rose des vents, dans les couleurs de la vérité, dans les énergies intégrales de l'amour. Par-delà l'insondable destin et les océans du nuage, tes rêves unis à bien d'autres, dans la blancheur nouvelle. Le cercle des secondes qu'on empile vers le ciel, semeuse du bonheur des autres, éveilleuse du souffle en prière, dans cette danse de la fleur aux fruits, proche du miracle. Lumière d'or du cœur à la mesure des étoiles, où file notre joie encore plus loin. À l'instant du souffle si ténu pour que s'accomplisse le miracle global. Et rappelle-toi qu'il ne faut pas se rappeler pour qu'apparaisse le rêve en dedans de nous. Radiance de notre espérance, forme mystérieuse du temps, pureté de l'âme se cristallisant légère, filant à l'intérieur du grand secret ému des étoiles. Vision du cœur larguant la vibration de l'amour, de la hauteur transparente du feu de la conscience, à la grandeur de la connaissance des univers intérieurs. Plus loin que tous les songes du temps, là où aspire le silence des cellules, au carrefour de l'unique direction, sur le fil de cette grâce tournante de Genèse, terre où tourne le ciel irradié de jour, l'aura de ce grand silence qui nous voit, depuis ces commencements qui ont toujours été là, présence ineffable de ces soleils qui veillent. Solitude vivante, où perle la fleur enchantée du cœur, pour que soit ce maintenant du mystère, et l'intemporel proche de l'infini, insaisissable raison, infime et patiente. La beauté de son visage, à chaque seconde, égale la lumière paisible de ma solitude. Et c'est l'éternité de son sourire, et c'est l'intensité du contemplatif. Il la voyait briller proche, son passage savait le temps des rêves, cette fusion respire le ciel.
toute couleur réelle, dans l'air vaguait. Elle apparaissait de la joie, âme, entre les étoiles et les pas, harmonie enchanteresse de l'amour, bonheur azurant les ailes de la vie. Pas à pas, dans le matin du mystère, dans la rosée aux mille splendeurs, grandissent notre ravissement. Migration vers ce lieu de la secrète espérance, vers l'étincelle du cœur qui met au monde. L'exultation du vent embrasé de lumière, assagissant l'âme de l'instant éternel. Cette illumination, sommes-nous assez purs pour y vivre? Cette auguste complicité des milliers d'anges, leurs cercles d'or, leurs auras d'un blanc indicible, en plein vert du vent, veilleurs des planètes, aérolites intérieures, danseurs du souffle. Le parfum des ans dans nos méditatives voiles, et trempe ce visage dans les étoiles, dans cette lumière qu'on ne voit pas. Rappelle-toi, ensemble nous rêvions nos pas. Quelle est haute la conscience boréale, à l'aurore de notre pensée libérée, ce sourire aux vibrations sidérales, cette présence de l'amour aimé. Ici, maintenant, dans cette durée qui se veut beauté, la pureté qui affranchit à chaque pas me sèvre des illusions, la joie s'en allant vers des espaces nouveaux. Les jours que notre démesure survole, au centre de ce corps où brille le matin, le recommencement des magies, les profondes zones de l'âme. Tranquille entre les balances du temps et l'équilibre suprême, et cette dernière seconde, sous la douceur des heures, te donne sa rose pour que verdissent les chemins de ton cœur. Je suis silencieux, car là où je suis, il n'y a personne. Enfin, personne si infime, tant il lui reste à advenir. Es-tu heureux? Oh non, mon silencieux. Que penses-tu du ciel? Oh non, mon différentiel. Aimes-tu la nature? Non, une autre facture. Celle-là est vraiment plate. Non, elle est bonne. Alors, Mais là, c'est pas une soirée de l'humour, mais c'est non, bien. j'ai écrit ça pour une pensée pour la belle Marie de l'île d'Orléans. Ok, c'est là. Regard maritime. Là, c'est quelque chose de doux, c'est romantique. Je me suis noyé dans son regard maritime. Je me suis noyé dans son regard aux yeux bleus maritimes. Je me suis demandé, elle vient de l'île d'Orléans, je me suis demandé que serait l'île sans elle, comme un océan sans île. Ça continue. Tu l'as regardé comme il faut. Regarde, des fois, juste des petits bouts comme ça, là. C'est vrai que c'est agréable. Nos belles îles du Québec. J'ai une grande question existentialiste. Marie et Joseph, faisaient-ils des guilis à bébé Jésus? C'est ça, je me demande. Probablement. Pensez, quand on prend la vin, tout le monde prend la vin, la route. Mais non. 29 mars 2019. La vin le matin, un peu d'essence et du pain dans ma besace. Loin des tracas et des chagrins. Prendre l'air en oubliant les chicanes d'arrondissement de ces mères mégalomanes pour leur tramway nommé désir. Je retourne dans ces vieilles Appalaches où cabines et chandelles m'attendent, chansons et boirons, sans oublier mon joyeux voisin, l'ami Pierrot, à qui je lui ai essayé. J'espère que vous avez entendu. J'essaie de prononcer.
C'était. Merci alors. C'est ton. Louis Gagné. Frémissant dans mes veines, le duvet d'un poème est venu se poser. J'ai reçu de la brise un illustre baiser, celui de la déesse en ses lointains domaines. Et j'ai rejoint là-haut les muses souveraines, entr'ouvrant le portail d'un cénacle prisé. Une fleur s'étalait sous un globe irisé, sa corolle éployée en des grâces sereines. D'un astre colossal, mon âme a louangé la beauté de la terre, bleu saphir ouvragé. Je m'étais faite oiseau pour que Vénus m'emmène. Quand la rose louera ta céleste rondeur, son amour poussera le charbon de ma terre, car ta courbe a percé le noyau de mon cœur. Modeler notre glaive autour de l'éternel, immuable et puissant, mais sensible et réel. Pouvons-nous désormais soulager nos attentes, assouvir ici-bas les désirs qui nous hantent, combler soudainement sur un tombeau désert le trou sombre et profond que la mort a ouvert. Pouvons-nous pressentir que la coupe bientôt va se voir au festin que l'on goûte là-haut, où l'amour, notre amour, trouve sa quintessence dans des vagues d'azur, dans une extase immense. Au décès de mon père, en 2007. Volupté, gerbe d'or qui pourfend les abîmes. L'extase n'est qu'un jeu de neige entre nos doigts. Pour célébrer la vie en ces moments sublimes, dans le cours sinueux de nos fleuves humains. Offre-moi la beauté jaillissant des étoiles, verse l'eau de la source et l'atteindra ma foi. Coule sur moi ton eau, je hisserai mes voiles, illumine ma barque, elle volera vers toi.